Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini kita akan berbagi info harga mobil bekas Suzuki Ertiga dari tahun 2012 sampai tahun 2015. Berikut kami sudah merangkumkan daftar harga terendah sampai harga tertinggi di setiap tahunnya. Selamat menyimak info harga mobil bekasnya. Yang pertama, Suzuki Ertiga 1.4 varian GL manual transmission bahan bakar bensin tahun 2012. Mobil ini penjual menawarkan seharga 92 juta rupiah. Harga masih bisa nego dengan pajak tahunan berkisar antara 1.913.500 rupiah. Besaran pajak tergantung pada wilayah masing-masing. Dengan odometer mobil ini 85.000 sampai 90.000. Lokasi mobil berada di Bantar Gebang, Kota Bekasi, Jawa Barat. Dengan keterangan mobil ini semua kondisi mobil normal. Kaki-kaki empuk nyaman senyap, AC kondisi dingin, kondisi ban semuanya masih tebal semua. Mobil jarang dipakai, minus hanya pajak mati bulan Agustus tahun 2020. Dijual harga 92 juta nego tipis di tempat setelah cek unit. Jika teman-teman berminat dengan mobil ini silahkan menghubungi penjualnya. Yang kedua, Suzuki Ertiga 1.4 varian GX manual transmission bahan bakar bensin tahun 2012. Mobil ini dijual dengan harga 93 juta rupiah. Harga masih bisa nego dengan pajak tahunan berkisar antara 1.913.500 rupiah. Besaran pajak tergantung pada wilayah masing-masing. Dengan odometer mobil ini 170.000 sampai 175.000. Lokasi mobil berada di Ciputat Timur, Kota Tangerang Selatan, Banten. Dengan keterangan mobil ini pajak bulan Januari tahun 2021 masih hidup. Mobil atas nama pribadi, warna mobil biru muda. Kondisi mobil siap pakai. Mobil tidak bekas banjir juga bekas tabrak. 100% kondisi mobil aman. Harga cash 93 juta nego setelah cek unit. Jika teman-teman berminat silahkan menghubungi penjualnya. Yang ketiga, Suzuki Ertiga 1.4 tipe GX automatic transmission bahan bakar bensin tahun 2013. Mobil ini dibanderol dengan harga 90 juta rupiah. Harga masih bisa nego dengan pajak tahunan berkisar antara 2.115.500 rupiah. Besaran pajak tergantung pada wilayah masing-masing. Dengan odometer mobil ini 100.000 sampai 105.000. Lokasi mobil berada di Depok, Kota Sleman, Yogyakarta. Dengan keterangan mobil ini dijual Suzuki GX Ertiga Matic plat DD tahun 2013. Rem sudah ABS, AC double blower dingin, double airbag, cover jok kulit, bumper depan, bumper belakang dan tanduk atas, push step kanan kiri. Pajak terakhir mati bulan Juni tahun 2017. Jika berminat silahkan menghubungi penjualnya. Yang keempat, Suzuki Ertiga 1.4 varian GX manual transmission bahan bakar bensin tahun 2014. Mobil ini penjual menawarkan seharga 98 juta rupiah. Harga masih bisa nego
dengan pajak tahunan berkisar antara Rp2.168.200. Besaran pajak tergantung pada wilayah masing-masing. Dengan odometer mobil ini Rp65.000 sampai Rp70.000. Lokasi mobil berada di Maguwo Harjo, Kota Sleman, Yogyakarta. Dengan keterangan mobil ini harga 98 juta, mobil apa adanya, harga cash net. Harga 110 juta terima atas nama Suzuki Ertiga GA upgrade ke tipe GL tahun 2014. Bodi mulus, mesin normal, interior bersih, overall unit istimewa. Mati pajak 1 kali. Jika berminat silahkan menghubungi penjualnya. Yang kelima, Suzuki Ertiga 1.4 tipe GA automatic transmission bahan bakar bensin tahun 2014. Mobil ini dibanderol dengan harga Rp102 juta harga kredit, sedangkan harga cashnya sebesar Rp112.500.000. Harga cash masih bisa nego dengan pajak tahunan berkisar antara Rp2.168.200. Besaran pajak tergantung pada wilayah masing-masing. Dengan odometer mobil ini Rp85.000 sampai Rp90.000. Lokasi mobil berada di Karawaci, Kota Tangerang, Banten. Dengan keterangan mobil ini atas nama perorangan, tangan pertama dari baru, pajak bulan 1 tahun 2021, service track record Suzuki, mesin kering plus kaki-kaki senyap, kondisi ban 80%. Jika berminat silahkan menghubungi penjualnya. Yang keenam, Suzuki Ertiga 1.4 varian GL automatic transmission bahan bakar bensin tahun 2015. Mobil ini penjual menawarkan seharga Rp100 juta. Harga masih bisa nego dengan pajak tahunan berkisar antara Rp2.321.900. Besaran pajak tergantung pada wilayah masing-masing. Dengan odometer mobil ini Rp80.000 sampai Rp85.000. Lokasi mobil berada di Cipayung, Kota Jakarta Timur. Dengan keterangan mobil ini kondisi bodi masih mulus, mesin kondisi halus, plat nomor polisi B genap, BPKB dan faktur lengkap atas nama perorangan. Kondisi ban masih sangat bagus, buku servis juga masih ada, mesin sehat tanpa kendala lagi, tidak ada bekas tabrak atau banjir, minus pajak mati 4 tahun. Harga 100 juta nego di tempat setelah cek unit. Silakan test drive sepuasnya. Jika teman-teman berminat dengan mobil ini silahkan menghubungi penjualnya. Sampai berjumpa lagi di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.